Corina ydw I, dwi'n dod o Iwerddon yn wreiddiol a dwi wedi dysgu siarad Cymraeg. Es i Trisaith a Bethesda llynedd efo Cymdeithas o'r Iaith. Ges I lot o hwyl a ges I cyfle I siarad Cymraeg trwy'r benwythnos. So dawch I mwynhau I Trisaith neu I Trisaith yn mis Chwefror neu yn y fenni yn mis Ebrych.